Fabilove, Kingorongoro na Bface nukuri bari twari tubiteze ko ibintu bikomeye cyane ariko siko twabibonye rero ndaza kuvuga utudefo tumwe twagiye turabatuma baboneka ko ba ni nyine badashika afete hari ikintu umuntu urabonye kuvuga ati none kumenga ntibandyoheye cyane hari habuziki tubwire tuba tuzi ikiba cyabuze Isaac TV nkuko nababwiye rero ebana turi mu analyse aryoshye atesa je nababwiye nzobabera ijisho ryanyu hari ibintu hajya mutabona mu masho ni vyiza iyo tuko turakritika utuntu tuba dushaka tudukritike muri sense positive by the way ntimuze muradutahura nabi nimone ngo Isaac abazanye n'urusaku abazanye n'isaku abazanye n'ibikiyoya je mbanje kuraba show iyo ninjiye muri show je simangiye hajya nanjye ngyoherwe mu bandi ngoze je mbanje ku kazi ikintu cyose kibahagi mu artist ikintu cyose akora muri show je mbanje ko ndandika bandikana Natalia radiko Bface rero munyemerere namufatanye na Fabilove na Kingorongoro abana bapere batatu abantu benshi bari babiteze ko ibintu bikomakomeye cyane vraiment Fabilove Kingorongoro na Bface nukuri bari twari tubiteze ko ibintu bikomeye cyane ariko siko twabibonye rero ndaza kuvuga utudefo tumwe twagiye turabatuma baboneka ko ba ni nyine badashika afete hari ikintu umuntu urabonye kuvuga ati none kumenga ntibandyoheye cyane hari habuziki tubwire tuba tuzi ikiba cyabuze narakunze konza entre ya Bface kuri entre muramuzi injira ama freestyle fresh injira freestyle ya bien ariko Bface ingorana cyafise nimwe sha grand frère bibaza n'umujama murabizi ko tukora ibiganiro bibe biryoshye bitwenza ariko ingorane Bface onja gifise nimwe Bface uzuramenya yuko rap uririmba zya ndirimbo uririmba hari itandukaniro zo kuba ziri hit zizwi n'itandukaniro kuba uzi kuziperforminga indirimbo za Bface ziraryoshe abantu benshi barazizi abana bisomero bariga barazizi ariko ingorane kuziperforminga to connecting neza natwe ntivyabaye kirenga kurya show traffic music mu bandi twari twizeye mu Bface Fabilove na Kingorongoro bari barimwo ariko twabibonye ngo twari tuvyiteze vraiment Bface ya show traffic music waraturambiye in short waraturambiye bisigura kandi akana ka defo Bface akunda kusanga ariko arakora cyane ndasabye na management ya Bface imenye yuko umuraperi wabagiye kuri stage hari ibintu bibiri abantu bashaka kuraba bashaka kuryoherwa bashaka kujya show bashaka uba connecting like connection yugi ari kuri stage performance natwe tuba turamuraba tukominikane urumva rero utangiye kuririmba gashika ahantu abantu bagahagarara nkuko urumva harageze ahantu Bface aririmba hali yarenje n'indirimbo nyinshi wanashima irimbe n'indi bari indirimbo zine ni bari 5 abantu tuba turaduhiwe ibaze kuririmba abana bisomero bariga turaduhigwa ico ni cambere akora kantu kambere Bface nibaza ko akosoye kugenda neza cyane ariko kandi akari karere Bface yadukoreye ni kamwe Bface turamuzi ko ari umuraperi abaraperi nyine bameze ntajya umunwa murabizi barapeni bajya umunwa ivyo bavuga byose barabivuga ariko Bface je no musaba yuko yozara aregerera zurigerera sha frere wanje mu kuvuga utujambo kuko iyo uriye kuri stage ndiko navuga kwigerera shatse kuvuga yuko urahagira ushaka kurira kuri stage yaruriye kuri stage acaravuga abwira abantu ati je narizi yuko muza kuba muzuye mpaka hariya urumva wacha gapi kabisa urumva nyene mbona umenga siko narinda vyiteze nanzi yuko abarundi muze gusanga muzuye gaja munyene igeze kuvuga ujya munsi washo so akana kantu katameze neza sikabi kavuga ariko urumva ucumenga bagiye abafana baba kwitavye hajya umenga uba disappointinze Bface zura akaja muri kazi karagaruka cyane majambo yo kurumva bituma abarundi turacagoye barabizi abarundi turagoye abarundi turi compliqué turacari compliqué umurundi urashaka kuvuga kumva b nkuko je ndiko ndavugira analyse hari abaca batarumenga no buryo ndiko ndimwo abandi batarumenga shaka kunjirira abantu ariko for real lakantu zuraraba tujambo tumwe uvuga nutko utovuga kumvo za brand yawe mustar miza ruri kuri stage aragabanya amajambo akubita show cyane ariko kandi nyene Fabilove nawe nyene kibazo yagize ni kimwe Fabilove
performance yari nziza ko wewe yaje n'abarape n'abadanseur barakubise dance ajya biraryoha vraiment entre ya Fabilove yari ryoshe nayo nyene ariko lo problem yagize Fabilove nayo ni yindi ni yindi nyene yararivye ibiririmbo vyinshi abantu batangura kurambirwa batangura kurambirwa ikindi cya kabiri yakoze irindi kosa Fabilove watukoreye kuri sha trapish music nta kuntu ari kurira hejuru utagure gushimira Bface wewe atagushimiye asuvuga andazara barundi turagocha tangura kuvuga ngurumva ngweza yake bashaka ko bashwana bashaka ko batumvikana kumvikana ni sawa ariko haja ngurumva ngo ndashimiye ngo Bface mukuru wanje Bface ngo ndashimiye ngo umushimira kubera iki Jangi niwe yagusabiye kugira muri yo show tugire tubimenye muri rap ni bis kubita hip hop kujya nyine wamwitse dogo ukamwita sinzi biki nawe akukubita inyundo izo nyundo zibandanye tubane tujya show ejo rero ni vyiza kubera bituma show iryoha rero turagabanya amajambo kuri stage okay cyako nakantu numva umenga Fabilove yarazudekone gato twabafana biwe ambre je ndiko vuga mu a part y'umufana numva ni nka Satubi kujya kuri stage agashimira Fizo agashimira Satubi indaga mamuko muri ta marketing business mamuko murayonona singombwa dushimiyane ushaka kumushimira waza kumusanga backstage ati bro VP fresh ariko mu bantu mamuko muronona hari sura itameze neza mutwereka hari sura ya business mamuko murica itameze neza Fabilove nayo nyene erere yadukore nayo nyene yaturambiye yaraperformance ururimbo goza ugasanga afashe indirimbo yose arayikubise mpaka turaruha ivyo rero muze murabigabanya muze muramenya kugira mashup indirimbo zanyu Bface na Fabilove mwese muze muramenyera gukora mashup indirimbo zanyu mashup ni nziza cyane mashup ni gufata indirimbo yawe ukarima minota 3 2 umuntu umwe cyangwa ugafata ziya indirimbo zawe nyene ugazikorera kibiti kimwe gisara ugacukubita ko nyene ugasanga performance muko muraperforminga fresh Kingorongoro wewe ni 0 Kingorongoro 0 yaramara maje yo mana Kingorongoro nukurumba bari frère uri umustar kandi urazi kuririmba Kingorongoro numu artist vraiment mvuze ko Kingorongoro atazi kuri ngira na mbeshere ingora ni Kingorongoro agifise Kingorongoro nta kuno duka kuri stage nkiga trapish music Rwanda Urundi abanyarwanda n'abarundi bari kuri stage ukacuza haje ukatura abana bo mu kibabi twibereye hajya abana bahe bibereye hajya abana bavuye mu bice bitandukanye baje kujya amafaranga yabo kuri World Beach ukacuja hajya Kingorongoro ukaturirimbira igiswahili ukaturapurira igiswahili bingane ninda kumviriza sha frère ibiswahili muri show y'abanyarwanda n'abarundi bimariki Kingorongoro vraiment nukuri ono de Dieu abari kuri giasho mana isi baje muri commentaire bamvuguruze Kingorongoro waratudekoneye in short kandi muri sense zose entre winjiye nabi wavuye kuri stage nabi waririmbye nabi indirimbo zawe zari ziryoshe ariko lo problem ihari nuko utazi how uryohera abantu sinzi ko utaronka show nyinshi performinga sinzi ko ari nukuri kw'Imana waratubolinze abafana bose ba Kingorongoro twarabaye desi mana Kingorongoro afashwe n'ibiki kumenga wapi kumenga nturyohewe haragize ahantu aririmba ile maze ile maze tumuraba natwe ile ije gukora iki muri trap music muri bro turamenya kuraba karere turaraba ivyo turirimba imbere ya urukuririmba urumva performance ngene mera ndiko ndirimbira bande gari indirimbo iyihe nivyo bintu bitwara performance ni bintu bitatu ngira nurire kuri performance kwanza uracungura ukaraba ati ngira ndirimbira abantu bameze gute eske barakanye eske ni babantu nyine usanga baje kurira cyangwa ni babantu nyine usanga baje nyine bose basinze bapararanganye
uje kuririmba live uje kuririmbira abantu bari serieux uje kuko performance uri imbere ya president de la République so performance uri imbere ya twebwe batutosite tuko pale turiko turahinjenga oya nibikunda urumva performance zose that's why uramona reka nabwira ikintu nimba ari umu artiste ngahe Burundi gikaze kuri performance muzomuntu namutinyire kure ni visual attention visual azi gukina na karere umva visual shobora kuraba ati ngaha ndagukunda mawe ndagukunda yo mawe yo yarashaka kuryohera abantu ashaka kuja kuri stage kana oya uyu mwanya ndirimbye indirimbo kanaka ni indirimbo ishobora urabona ko nujya munsi yo kwa president son excellence kiri ku bambe nuzenya vishasha kuri imbere ya president muravyibuka ya ari indirimbo yari yateguye kuririmba ariko amaze kuduga sizi umuntu aje nimba ari management iyo nimba ari famba wiwe ajara mubwira ati umva president arakaririmba akunda kiwawe kakandi kakera zukaririmbe kajya nyine acara hindura strategy aho nyine acha kubita president aramuririmba na president aririmba uturirimbo nateguye kubera ko mbona batubwiye ko nyene icubahiro ari umugenzi w'abajene haraturimbo rena nateguye ariko numva no duhindura kugira ngo duhindure mood gatoya abari hano nawo nibaza ko muza kumera nk'abamfasha gatoya just kugira ngo bishobore kugenda neza urukundo ngukunda rusumvye ubukomeza urupfu shiramwe amashi tugende urukundo ngukunda rusumvye ubukomeza urupfu tugende twese kandi tuti ichimana yifatanirije twese nawe ushobora kugitandukanya tuti tuzokunda n'ubuzima bwacu bwose maze twibanire turasubira kandi tuti ichimana yifatanirije nawe ushobora kugitandukanya tuzokunda n'ubuzima bwacu bwose maze twibanire gushika gupfa murakoze cyane nawe gose kabisa ivyo bivuze yuko utizo kuraba karere kabwira uririmbire Kingorongoro subira hasi ni waronka amashow uturamenya ati ndirimbire bande ndirimbe gute ndirimbe how vipi uri twangushaka watumara maje mumbabarire ndavuze kuri televiziyo ariko menye yuko sindavuga n'umutima mubi ndavuze kugira azo kwikosore Kingorongoro jamaangu urazi ko ndakwemera ndaragukunda ndakwemera mu baraperi dufise bazi kuririmba urakaza ariko ngabanya biswahili ndazi bachavuta ngo urumva turi muri East Africa ngo Kiswahili sizibiki sawa ariko abarundi kwanza tuje mitima u Rwanda turufate natwe kujya badufasha hama bigende neza bifate buke mumbabarire rero nivyo je numvumenga nohereza ko Drizzy urakoze cyane reka tuje ku gice cyanyuma ngira mvuge ko abakobwa bacu babiri igice cyanyuma ngira mvuge ko arabaza babiri batugoye nabo nyine batugoreye amanyanga atavugika nibo ngira mvuge nabo si bande Bicobra na Morales abadada babiri barandekone nabo nyine nibo bande ngira ndabaze ko mumvu dufuti bagiye barakora welcome Isaac TV